Oh, mahirap talaga. Ayaw mo yan. Oh, bibigyan. Bakit? Pagkain, adobo, manok, sakit. Pag maingay, disqualified Pag maingay, ha. oh. Pwedeng i-steal yun na pa sa... Bawal ka nang mag-display. Pwedeng i-stealin yun Oh, na. pwede i-steal. Oh, kaya titignan nyo din. Oh. 1, 2, ready, go! Sounds like English, Tagalog. English. One word. See. Pyramid. Across. Wave. Sounds like sleeping. Sleeping. Kami. Sleep, One biblical word. ha, biblical ha. Sleeping Hollow. Sheep. Okay. galing! Okay. Sounds like... Ano ba yan? Ano ba yan? O ano, namangha ko na naman. Wala problema. Tagal eh. Hindi. Tagal eh. Wait lang. Kaya ako muna. Timer. Teka lang, magsusulat pa. Biblical yan, ha? Ba, syempre. Sheep, biblical. Ito, papayagan niyo ba to? Pwede na yan. Pwede na. Isang kuha mo na dyan. Go ahead, hit me. Yun, no? Siyempre, oh. Yeah, 1, 2, and 3. Biblical ha. 5 real yun. Go, kuya, go! Go! Patay tayo dyan! Matulala. Wala sa itaas. Hoy, ang oras! Okay. Teka, pas. Teka lang. Oo, ano yan? Time limit. Okay, time limit. Time cribong. Okay. English, Tagalog! Teka lang. 1, 2, 3. English. English. Monkey! Satan! Demons? Devil! Sounds like... Lion? Lion? Love. Lamb. Hey, go. Sinabi mo nun! Ay. Sinabi mo! Sinabi. Points ha. All one. Wala eh. Sinabi niya. Dapat Yay, thank you, Dad! Hindi, siya rin ang mula eh. Wala natin. Hey, sa kanila points yun. Balik na lang tayo. Biblical. Okay, next. All one ha. All one. Next. Okay, dahil dyan ikaw. Ano ba yan? Biblical monkey. Ingay. Okay. Isa na ba biblical lion? Ano ba yan? Alam tayo. Oh. Okay ha. Oh. Yan na. SFS. Pas, nakikita yung papel mo nun sa kabila. Di po. Nakikita. Kita. Ang nanilip, -3. Hindi po. 1, 2, 3. Hilo. Di pa. Crown. One word English. One word. Hello, Joseph. Oo. Ano ba yung ingay? Hero. Ingay. Wise man. Kuya, yung time. One word. Lapit na. Oh, timer. One word. Iga. Timer dito. Timer. Okay. Time's up. Pwede namin sagutin. Pero, Yun na, final answer nyo? Final answer. ano, final answer. Ang sasagot yung leader. Final answer. 1, 2, Jesus. 3. Pero? David. David yan, David. Hindi nga sana. Tama kanina. lang eh. Dapat nagsasayaw ka.